Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onorá bekkún gom asó buli acá gorír. Onorálla ekkán zoruri news loiyóre házir óiyi. Hás gorí añára ziín Malaysiar bútore refugee ókkol así ítaralla. Aijjar dinnán óilde World Refugee Day. Aijja zedún duniyair mazé refugee ókkol asé, ítaralla ekkán special din. E din yíanor mazé zibá UNHCR Malaysiar representative zimmadar asé, Louis Ubin hoiyóre, íbar torfóttu hodún boyan ókkol bout midiyar mazé tuillé de asé. Hás gorí onorá zetará fori zano de asé, onorá entún zaiyóre fori faribá, ar zetará fori no zano de asé, ítaralla asan zuban loiyóre onoráre barir mazé buzái dibálla kucíc goijjúm. Eçé foila sátot lekédde, zedún Malaysiar bútore refugee ókkol asé, iínottún fottí ekzonottún Malaysian laws ziín asé, Malaysiar torfóttu zedún kanun ókkol nelaiyé de asé, kanun iínoré mana foribó. Refugee ókkol endilla noó de ki kanunor uore zai no faribó, hár uggúa refugeettún kanunor nise táka foribó. Yíanoré buzáite saádde hondilla hoilé, tuñí refugee óiyo, tuáñlla honó kanun nái, endilla noó. Fottí eggúa maincóttun fottí eggúa refugeettá kanun óde óde asé. Aró lamattún aiyóre Malaysia loi ar UNHCR loiyóre de asé bála taallukat asé. Endilla manúic uínoré zetará nizor decóttun larái zoriya ar oinno honó zulúmor zoriya aigiyói de asé, ítararé hefazot gorí raikké. Refugee ókkolottún Malaysiar kanun ókkoloré manon, aró ziín Malaysiar culture ar regulation ókkol asé, iínoré yó mana ar de asé kodor gorá foribó. Endilla hoi leikké. Yían nisottún aiyóre fottí eggúa foreigner, mesalot manúic eggúa Bangladecóttu aiyóre hoódde aññí eggúa refugee, Indiattún aiyí hoódde aññí eggúa refugee, Malaysiar mazé aiyóre riyate, Malaysiar mazé aiyóre fottí eggúa foreigner de asé refugee claim gorí no fare, automatically manúic híba de asé refugee boni no zagói. Refugeer ziyán ekkán card asé, refugee eggúa bonte hodún process asé, iín bicí highly de asé, UN or torfóttun bicí lamba time loiyóre de asé, detail or sáte interview ókkol goré, ar manúic híbar identity re check goré. Ar manúic híbaye zodi ke claim goré de óile aññí eggúa oinno decór refugee, aññí eggúa Bangladecór refugee, e decór mazé refugee card ólla accíde, endilla zodi ke hoódde óile, híanoré de asé ítarar torfóttun verify goré, oinno oinno decór mazé ziín UNHCR or office ókkol asé, híin loiyóre de asé taallukat goríyoré manúic híbaré verify goré, manúic híba sóiyi sóiyi refugee né, yíanoré check goré. Ar de asé confirm goré manúic híba sóiyi eggúa endilla larái decóttun, endilla zulúm goródde endilla decóttun aiccé dé héndilla manúic né, yíanoré yó ítarar torfóttun check gorí saá. Endilla hoiyóre ekkán midiyaré boyan diyé. Aró nisottún lekédde, ziyán ekkán Malaysiar torfóttun refugee registration system banadde asé, yáni DPP card ekkán ziyán dibo hoódde asé, yíanoré yó UN or torfóttun aró bicí welcome gorér. Kiyólla hoilé yíanor zoriya sóiyi refugee registration gorá yían óibo. Ar de asé manúic ókkolor verify goijjá ziín fodún information ókkol asé, mesalot aññí folana zaga yíanot táki, añár nam e nam, aññí endilla ham yían gorí. Mesalot endilla ekkán añár mutallek honó ekkán information lager hoilé yían ítara asan torika loiyóre loi faribó. Kiyólla hoilé biometric data ar de asé fingerprint ar facial recognition ziín fodún mukór scan gorá asé iínor zoriya. Aró decór bútoror ziín fodún hálot ókkol asé check in gorá, iínoré de asé torki goríbo DPP card ibár zoriya. Ar de asé ziín fodún fraud gorá ar misá refugee dawa gorá, iíno homi zaibói, yáni honókkán nokoli gorí de asé ham gorá no zaibó, ekkán sóiyi torika boni zaibói. Héngoiyóre yíanor mutallek hoiyé de asé. Aró muúmmikkár hálotor mutallek hoiyé de asé, ziín fodún refugee ókkol ehón Malaysiar mazé asé de asé, ítara zindegi bórolla eçé no tákibo, ítara tákedde ekkán time asé, time yían óilde ítara safetyr sáte Malaysiar bútore tákedde otodin fán zetodin ítarar home country ziyán asé, yían safe no, yían ekkán amonor zaga no, etodin fán e dec yíanor mazé tákibo. Ar zodi ke endilla wapes di no fare de óile UN or torfóttun endilla oinno ziín international cooperation ókkol, dai ókkol asé, ítarar loi milmilat goríyoré de asé manúic iínor endilla lamba time or ekkán solution nelaibó, yáni manúic iínoré oinno honó ekkán decór mazé resettle goríbo de yíanor mutallek hoódde. Buijjó né? Acá gorír onorá buijjó. Onorá zodi kiyá no buzón goillé comment gorí faribá. Hás gorí onoráttu endilla information ola video ókkol lager goillé onorá añáre follow ar subscribe gorí tákiba, hámica update ókkol faito mone hoilé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.